Cerita-cerita soal Aceh Merdeka, tapi geutanyoe keudroe hana taturi wali negara teuh dan hana tateupeue kiban kejadian kan. Tapi lôn alhamdulillah karena lôn peugah bunoe nyoe adalah peta di Halimon kan. Sebelum peuleumah, nyoe adalah jalur lôn jak. Tapi nyoe adalah peta nyang ka lôn peugét dalam bentuk modern. Peta nyang seubeuna jih meunoe seubeuna. Siat beuh. Nyan. Nyoe adalah peta nyang lôn peugét keu referensi ketika lôn melakukan kegiatan. Nyoe adalah peta penyerangan oleh kepada skets van de schuilplaats van Sigasi Majid in de G Halimon, Gunong Halimon, Genskal, overvallen 21/5/10. Nyoe 21 Mei 1910. Jadi, pada tanggal 21 Mei 1910, tentara Belanda melakukan penyerangan kepada markas Tomita Teungku Chik Majid. Majid, Teungku Chik Majid di Tiro, kan? Tapi, pada masa kejadian nyoe, tanggal 21 Mei 1910 nyoe, hana Teungku Majid di dalam markas nyoe. Nyoe markas tentara Aceh nyoe. Markas tentara Aceh. Hana, dipat Teungku Majid, Teungku Majid na di Alusimi. Sedangkan wilayah nyoe dikoordinir oleh Teungku Muhammad Ali Zainal Abidin di Tiro, adoe daripada Teungku Chik Majid di Tiro. Nyang Ali Zainal Abidin di Tiro. Jadi ketika terjadi penyerangan tanggal 21 Mei, hana Teungku Chik Majid di sinoe. Ya, nyang na Teungku Muhammad Ali Zainal Abidin di Tiro. Miseue takalon hinoe, inoe na meutuléh, nyoe na Rafijin dituléh kan? Rafijin nyoe pu? Rafijin nyoe lagée alu bak jurang lah lagée ana. Lhok lah teumpat nyoe maksud jih. Hinoe na pos kan? Nyoe pos, pos pu pos nyoe? Nyoe pos, nyoe pos, nyoe pos pantau tentara Aceh. Sniper lah untuk memantau, ya, memantau gerakan miseue soe-soe na yang mendekati ke arah markas besar. Inoe na cit meutuléh Huteun Plateau nyang dituléh kan, Huteun Plateau. Huteun Plateau nyoe arti jih markas di atas bukit, benteng. Nyoe na cit Nyoe na meutuléh. Teungku Rizky, Teungku Rizky, lôn lakée meu'ah lé mandum beuh, lôn teun lé siat na peureulée beuh. Lôn lakée meu'ah beuh. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Gen, Abu. Ka lôn lanjut beuh. Nyoe na meutuléh Vrouwen Dagverblitz. Peue arti Vrouwen Dagverblitz nyoe? Nyoe perempuan dan aneuk miet. Jadi hinoe keuh geupeuduek perempuan dan aneuk miet. Nyoe markas, nyoe ureueng-ureueng agam kan? Nyoe markas. Hinoe na meutuléh lom nyoe. Graven Geneesvelden. Graven nyoe kuburan, Geneesvelden nyoe ureueng nyang meuninggal. Jadi kuburan ureueng meuninggal kan? Nyoe kuburan. Soe nyang dikuburkan di sinoe? Nyoe adalah salah sidroe daripada wali negara, yaitu Teungku Muhammad Ali Zainal Abidin di Tiro, atau nyang kayém geulakab deungon nan Teungku di Bukit. Nyan. Teungku Zainal Abidin di Tiro keudroe pun ilée kon di sinoe seubeuna jih posisi droeneuh nyan, tapi dipat di Aneuk Galong sajan Teungku Muhammad Amin di Tiro. Ketika terjadi penyerangan di Aneuk Galong oleh Belanda dan lamiet-lamiet jih, tersyahidlah Teungku Muhammad Ali, Teungku Muhammad Amin di Tiro. Akhé jih Teungku Muhammad Ali bunoe geujak keunoe bak abang, bak aduen droeneuh Teungku Chik Majid. Jadi tapi Teungku Chik Majid ka lheueh geubagi markas lah. Nyang wilayah nyoe dipimpin oleh Teungku Muhammad Ali, sedangkan droeneuh nyan geujak ho laén di Alusemi, termasuk dengan peurumoh droe teuh, yaitu Pocut Gambang. Nyan, jadi nyoe na jinoe ureueng Aceh nyang jiteupeue soal nyoe? Lôn yakin hana. Pakon? Sebab tanyoe hana pendidikan Aceh, hana jipeurunoe di rumoh sikula. Miseue tanyoe ka hana jipeurunoe di rumoh sikula, tanyoe pih hana tamita ileumé keudroe, hana tameurunoe keudroe, maka tanyoe akan gadôh laju mandum nyang ata Aceh nyan. Nyoe sejarah negara Aceh kan, wali negara Aceh nyang di Seumiyup sinoe nyoe na 12 droe nyang di Seumiyup di sinoe. Nyoe untuk soal nyoe jeuet neubuka buku yang berjudul Aceh karya H.C. Zentgraaff. Na ituléh dua bulan, termasuk Teungku Muhammad Ali Zainal Abidin di Tiro, Habib Teupen Wan, Panglima Rhem Jambé, Panglima GAM Masén. Nyan nyang na lôn teuingat peuet droe, lapan droe nyang laén lôn tuwoe. Ya, jadi nyoe terjadi di Gunong Halimon. Nyoe dituléh geen schaal, hana sesuai dengan skala, tidak sesuai dengan skala. Miseue kan, lôn keudroe ureuëng ék-ék gunong, jadi na lôn cit meurunoe soal navigasi darat atau navrat. Miseue tapakèk peta 1:50.000. Nyan arti jih 1 senti pada peta adalah 500 meter pada keadaan asli. Tapi di sinoe, nyoe peta hana sesuai skala, jadi kon 1 senti di peta hana tateupeue kan, karena nyoe peta yang dipeugét sesuai dengan pandangan mata, hana memakai ilmu-ilmu nyang laén, cuma sepemandangan mata mantong. Sedangkan sigohlom ditemukan satelit, pembuatan peta nyan menggunakan ilmu-ilmu trigonometri, ilmu Pitagoras lagèe nyan kan. Tapi nyoe karena watèe dalam pembuatan peta nyoe hanya melibatkan ureuëng tentara nyang hana kapasitas untuk peugét atau lôn peugah bunoe dengan ilmu trigonometri, karena nyan harus seorang ilmuwan kan, seorang arsitek lah. Jadi cuma dipakai untuk sepemandangan mata. Nyoe markas besar Tentara Negara Aceh yang tersyahid lom wali negara kan, salah sidroe daripada wali negara. Nyan. Jadi alhamdulillah lôn ka trok keunoe, yaitu pada tanggal 4 Desember tahun 2014, lôn na bak kuburan nyoe. Hinoe lôn duek dengan rakan-rakan lôn, sekitar nyoe hana salah teuingat lôn 9 droe. Kamoe beuet-beuet Yasin hinoe, na kamoe boh-boh tanda cit kan, karena untuk lokasi kuburan nyoe keudroe, nyang na ureuëng jiteupeue soal kuburan nyoe cit tinggal sidroe teuk sagai. Nyan nan gobnyan adalah Abu Rasyid. Pada masa nyan, thon 2014, umu droeneuh nyan 64 thon. Nyoe ka 2016, na 12 thon lheueh nyan, berarti umu droeneuh nyan adalah 76 thon. Droeneuh nyan ka habéh umu, tapi tameudoa beupanyang umu geuh kan, geubri lé Allah. Berarti hana soe teupeue lé nyoe lokasi nyoe untuk talacak, kecuali na ureuëng meurumpok peta nyoe dan jeuet dilacak. Tapi alhamdulillah, lokasi nyoe ka lôn lacak, ka lôn teumeung, dan ka lôn cok koordinat kan, nyoe lôn peuleumah peta nyang modern. Nyoe dalam posisi peta modern, peta topografi, nyoe hinoe posisi kuburan. Ya, nyoe posisi kuburan, nyoe posisi lôn ngekem pada uroe nyan. Tanggai 3 Desember kamoe ngekem sampai tanggai 4 Desember. Ya, nyoe adalah warna ungu kan, bulat warna ungu. Nyoe na lôn peugét legenda. Nyoe makam pahlawan. Ya, koordinat-koordinat lokasi pih na. Ya, nyoe koordinat-koordinat lokasi jih kan. Ya. Jadi nyoe data negara sebenar jih. Kan? Maka jih, apa? Peureulèe teupeutrang, maka jih lagèe Teungku Sayuti peugah bunoe, ilôn miseue dari lagèe pertanyaan, nyoe lôn jaweueb bacut Jerman City, thon 1910 kan, 21 Mei, 21 buleuen 5, buleuen Mei thon 1910. Lagèe Teungku Sayuti tanyong atawa Teungku Nek Abu bunoe peugah, ilôn hana kapasitas lôn jaweueb di bidang-bidang hukum, di bidang-bidang nyang laén. Tapi miseue soal minimal nyang soal nyang lôn muphom, jeuet lôn jelaskan kan, tapi nyang lôn hana muphom, hana mungkin lôn jelaskan. Untuk penyerangan Teungku Chik Majid keudroe, nyoe na peta cit. Nyoe kon hana peta, tapi lôn hana tom lôn telusuri. Nyoe peta penyerangan untuk Belanda watèe imita Teungku Chik Majid. Nyoe kejadian pajan Teungku Chik Majid syahid tanggal 5 kan? 5 September 1910. Nyoe Belanda dimulai penyerangan tanggai 3, mulai dimita-mita jejak lah. Ya. Patah Belanda watèe tanggai 3, keunoe dari sinoe itamong. Masalah lôn itamong ya dari Geumpang. Meunyoe nyang bunoe nyang di Halimon nyan itamong dari Blang Malo nyoe empat nyoe na peta nyoe. Nyoe watèe itamong Blang Malo tanggal 17 itamong dari Blang Malo. Pap imita-mita jejak, imita-mita jejak tanggal 21 ka keunoe awak oh. Padum uroe berarti 4 uroe kan dari Blang Malo itamong. Engka. Nyoe nyang lôn peugah bunoe. Oh, nyoe salah satu yang terkorban nyoe. Teungku Dagang. Tanggal 26 tapi ya. Oh, nyoe berbeda. Tapi yang ka jelas, nyoe penyerangan Teungku Chik Majid. Nyan, penyerangan Teungku Chik Majid nyoe dalam bahasa Belanda, mungkin nyang muphom bahasa Belanda jeuet jiteupeue kan. Pat Teungku Chik Majid tersyahid geuh oleh Belanda itimbak tanggal 5 Desember. Nyoe tanggai 3 hinoe cit. Kejadian hinoe. Cat. Nyoe hinoe. Hinoe Teungku Chik Majid ditimbak. Wali Negara Aceh. Nyoe na, nyoe gohlom lôn telusuri, tapi lôn na heuet meuheuet lôn untuk lôn telusuri nyoe, karena nyoe sejarah negara kan. Untuk pu, ketika tanyoe ka na data nyoe, jeuet tapeugah bak gob, jeuet tapeurunoe ureuëng. Untuk pu, untuk tapeuyakin droe teuh phon that ilée, lheueh nyan tapeuyakin aneuëk bansa bahwa nyoe kon dongeng. Bukan cerita Nyi Roro Kidul nyoe kon. Kon cerita Bandung Bondowoso kon. Nyoe atau ureuëng-ureuëng blah deh nyoe dongeng mandum kan, tapi patéh. Nyoe sejangka sejarah tanyoe sang-sang watée tacerita sejarah tanyoe lagée dongeng bak ideungoe watée tacerita Iskandar Muda kan, lagée dongeng padahal bukti na mandum, bukan hana. Ha, cuma kadang-kadang tanyoe keuh nyan ka harus taakui lah dari manyak kan, sampai uroe nyoe tanyoe tajak sikula yang notabene di bawah kuasa Indonesia kan. Ya, jadi ata-ata yang tanyoe keudroe hana mungkin akan dipeurunoe, karena meunyoe dipeurunoe ata tanyoe nyan adalah satu kemalangan bagi Indonesia nyang keudroe. Makanya ipeungeut tanyoe. Ya. Nyoe surat. Surat nyang iteumeung di dalam jubah daripada Teungku Chik Majid. Surat nyoe dicap oleh lhée droe ureuëng nyang ka geumeunyeurah droe dan Tuanku Raja Keumala dan Panglima Polem geulakée bak Teungku Chik Majid untuk meunyeurah droe. Lagée ureuëng-ureuëng nyoe ka geumeunyeurah, tapi hana geumeunyeurah dan hana geubalah pih surat. Ha, cuma surat nyoe ka lheueh meuteurimong oleh Teungku Chik Majid. Ipeugah lé Belanda, surat nyoe iteumeung dalam jubah Teungku Chik Majid, di dalam jubah watée gobnyan ka syahid. Nyoe adalah surat nyang hantom dibalah dan dibalah dengan kematian. Nyan kira-kira lagée nyan. Kan? Nyoe man bukti, kon hana bukti. Lagée peta. Nyoe, miseue peta nyoe. Ya. Nyoe peta di dalam buku Aceh di dalam Hukum Internasional nyang geupeugét oleh Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Ya kan? Yang memperlihatkan wilayah Aceh. Ya kan? Nyoe na tuléh, saboh peta peunegak Inggris nyang de facto dan de jure Aceh bak thon 1883, 10 thon lheueh Belanda peunyata prang ateueh Aceh. Peta nyoe geupeuteubiet oleh The London lé surat haba Graphic uroe 22 September 1883. Ha, lagée lôn peugah bunoe, ketika lôn pelajari buku Teungku Hasan Muhammad di Tiro, ketika geupeuleumah referensi-referensi lagée nyoe, ilôn mita referensi jih, bukan dalam artian jih lôn patéh laju lagée nyan, kon, ilôn mita karena untuk pu, untuk lôn peuyakin droe lôn. Ya, dan lôn meurumpok peta nyan, kon hana peta nyan, nyoe pat peta jih. Ya. Nyoe, The Graphic. Ya, The Graphic kan? Ya. The Graphic nyan. Nyoe volume-volume jih lom di ateueh nyoe. Ha, lôn mita mandum referensi nyoe untuk lôn peuyakin droe lôn. Ha, jadi watée tajelaskan bak ureuëng pih, ureuëng pih yakin kan? Kan sumber primer, miseue tanyoe tacok referensi dari Teungku Hasan Muhammad di Tiro nyan kan sumber sekunder kan, sumber yang diambil dari sumber lain. Nah, Assalamualaikum Rezeki. Tapi meunyoe nyoe adalah sumber. Aku bacut, jeuet, jeuet, lakée maaf. Jeuet, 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 Teungku Muda, jeuet. Jadi, silakan. Jadi pakiban referensi peunan tentang Majapahit dengan, maksud, artefak referensi Majapahit dengan artefak referensi geutanyoe. Toh leubeh mudah tateumeung. Soal Majapahit, Teungku Muda kan, ilôn keudroe hana lôn, dan lôn pih hana ingin lôn meurunoe kan, karena hana urusan dengan lôn. Tapi nyang ka jelas that ilée, Majapahit nyan bagi lôn hanya sebagai dongeng. Maksud jih meunoe, hana saboh nanggroe di dalam donya nyoe nyang jeuet menyatakan bahwa Majapahit nyan adalah sebuah kenyataan dalam bentuk dokumen. Miseue Aceh kan na lagée surat menyurat antara Raja Aceh dengan raja-raja, Raja Perancis, dengan Raja Inggris, dengan Turki. Ha, saboh peta pih na kan, peta. Nyoe na diterangkan di sinoe. Nyang keu nyan lôn tanyong artefak jih, artefak tentang Majapahit. Jadi tentang penguasaan jih segala macam. Nyan hana artefak jih, nyang na dongeng. Nyang keu nyan awak-awak nyang peugét S lah, PhD di luwa, untuk dikaji sejarah Majapahit nyan hana. Sebab hana artifak jih nyang na, bapi Jawa nyang Universiti Gadjah Mada nyang jipeutubiet beulanja raya panyang untuk ya peugah research Majapahit, tapi artifak jih hana. Iya, mungkin miseu nyang untuk kerajaan-kerajaan lagèe Majapahit nyan, mungkin Sriwijaya nyan mantong na kan dalam literatur-literatur di India khusus jih, meunyoe hana salah lôn, dalam bahasa Sanskerta. Tapi meunyoe Majapahit keudroe lôn hana lôn teupeue dan lôn hana tertarik untuk lôn meurunoe. Tapi nyoe di peta nyoe kan dipeuleumah wilayah-wilayah kekuasaan, nyang teuh wilayah British, nyang teuh wilayah Perancis, nyang teuh wilayah Belanda, nyang teuh wilayah Portugis dan nyang teuh wilayah Spanyol kan. Ya, nyoe na meuwarna mandum lah, inti jih meuwarna mandum yang dengan berbeda-beda arsir, nyoe termasuk wilayah protektorat Perancis kan. Nah. Tapi hana warna. Karena hana soe nyang kuasai, karena Aceh dianggap sebagai negara berdaulat. Nyan, nyoe cit kalon. Nyoe peta asli nyoe, referensi ka lôn peuleumah bunoe kan, pat lôn teumeung nyoe. Nyoe Aceh hana putéh nyoe sampai Siak. Siak mantong na cit Siak. Ya. Maka jih di dalam The New York Times na dipeugah, dari mandum-mandum wilayah nyang ka ditaklukkan oleh Belanda, na dua boh negara nyang mantong berdaulat. Saboh di wilayah timu, saboh di utara, di Pulau Sumatera. Nyan, nyoe ka nyang keuh nyang ipeugah nyan Aceh dengan Siak. Nyoe 1883, 10 thon setelah penyerangan Belanda kepada Aceh. Setelah 10 tahun pernyataan perang Belanda kepada Aceh. Pernyataan perang tanggal 26 Maret 1873 kan. Nyoe 1883, 10 thon mantong diakui. Nyan, karena pu penyerangan Belanda nyan adalah penyerangan nyang hana sebab musabab. Aceh hana jipeukaru Belanda, Aceh hana jipeugét sapeue lé Belanda, Belanda cit cuman sebagai agresor nyang hana jeulaih sebab. Nyan lagèe nyan. Tapi nyang ka meuteuntèe that, tiep negara yang akan melancarkan perang kepada negara lain harus mengeluarkan deklarasi perang. Lagèe watèe Rusia ineuk seurang Ukraina, ipeuteubiet deklarasi perang. Nyan, meunan cit miseue watèe Amerika ineuk seurang Afghanistan, jameun lah watèe lôn banyak, ipeuteubiet cit oleh George Bush nyan pernyataan perang. Peue alasan untuk dilakukan perang? Nyang beuna alasan, hanjeuet hana alasan. Tapi watèe takalon nyang dipeugah Indonesia nyan, Indonesia nyan hana keu negara. Dan watèe dijak pih thon 1946 nyan kon muprang negara nyang na ipeuteubiet cit Politionele Aksi, yaitu aksi kepolisian untuk jak drop kelompok kriminal bersenjata atau separatis Soekarno CS. Hana ipeuteubiet nyan, kon agresi militer nyan, kon militer ipeutreun nyan. Politionele Aksi, polisi jak drop nyan. Teroris, ekstremis and teroris ipeugah. Dan deungon hana treb, idrop mandum kah ureueng-ureueng nyan kan? Idrop mandum, imeunyeurah droe. Nyan, lagèe nyan kira-kira. Jadi, na cit padum-padum boh peta nyang laén, nyoe lagèe nyoe. Nyoe peta peuneugét Perancis thon 1702. Nyan. Na cit Aceh inoe. Bahkan na diboh koordinat-koordinat lom untuk wilayah Aceh. Nyan pat. Aceh kan? Nyan Aceh. Tuléh, nyang Jawa Batavia na ituléh. Ha, na ituléh pih Jakarta atau memang karena iduek Belanda hinan. Tapi nyoe Aceh ngon koordinat wilayah na iboh kan? Nyoe koordinat wilayah Aceh. Nyoe thon 1702, bayangkan. Nyan. Peue ituléh inoe untuk Aceh? Cuba apa? Referensi, pernah referensi New York Times na, artikel pada New York Times watèe perang di Aceh. Na tameuteumé? Kiban Teungku Muda? Kena haba daripada New York Times bahwasannya jih perang Aceh nyang perang Belanda Aceh. Na tameuteumé, na artifaknya na bak gata? Watèe dituléh lé New York Times. Watèe dituléh lé New York Times tentang perang Belanda ngon Aceh. Kena diteubiet lam surat kaba Belanda tu, di surat kaba di New York Times ngon di London. Di London. Ya. Na tameuteumé artifak nyan? Nah, cuman kan miseu taneuk akses, nyan harus tabayeue di web The New York Times keudroe mantong na ata nyan, mantong geukeubah kan oleh The New York Times dan jeuet ta akses. Tapi cuman bacut mantong ipeuleumah lagèe nyan, miseu jih tabayeue, Nyan ijok aju surat kabar bak uroe nyan ijok mandum bak tanyoe nyan. Tapi kan, nah, termasuk tinggi lah biaya jih kan dalam bentuk dolar sebab kan. Tapi na ata nyan mantong Teungku Muda. Cuman lôn hana, ya hana lôn peuteubiet péng lôn, hana péng kan untuk lôn nyan. Tapi ka lôn teumeung lah referensi, na mantong meukeubah, miseue tabuka mantong tatuléh mantong bak Google, The New York Times, alheuh nyan tatuléh tanggal kejadian atau tatuléh judul, anteuk iteubiet aju nyan referensi nyan. Cuma hana ipeuleumah mandum, ipeuleumah bacut, harus tabloe ata nyan, koran nyan. Nyan lagèe nyan. Ya, nyoe na cit peta nyang laén, nyoe peta nyang, siapa? Oh, ka. Agak nyoe ilèe lah, tu, tahun 1705. Siap, bentuk lôn mungkin. Ya, meunan. Jadi, Ayah Muda kan? Nyoe pembahasan nyoe tanyoe buka melalui dari tapeutrang lé terkait wali negara bak-bak regenerasi, karena penting nyoe kan ketika nyoe kana diamai terhadap peue nyang ka geupaparkan lé Teungku Rizky, kemungkinan besar nyoe ka ditusoe sidroe kan. Ya, maka dalam hal nyoe tabohlah judul roh droe, tusoe droe, thèe droe kan. Ya, meunan lé Ayah Muda. Tapi nyoe kan memang sejarah nyan cit penting, penting sejarah. Bahkan jeuet keu pembelajaran bagi regenerasi akan ukeue kan. Ya, nyoe terlepas daripada pembelajaran dari awal mula wali negara pih keudroe nyoe, Teungku Rizky ka lagak that geupeutrang nyoe. Karena apa kon? Karena dengan cara-cara yang lain nyoe kemungkinan bisa membuat regenerasi sadar akan dirinya siapa. Regenerasi tu. Nah, meunan Ayah Muda. Lanjut Ayah Muda, tulak kantô lé bacut. Bèk enteuk seakan-akan nyoe hanya tapeugah-peugah sejarah mantong hana peureulèe untuk ukeue. Nyoe teungoh tapahami paling tidak, tanyoe jeuet lah menyalurkan ilmu-ilmu tentang pemuda-pemuda atau kemerdekaan Aceh untuk akan ukeue melalui sejarah nyang lagèe rupa Teungku Muda cot, meunan lah kira-kira. Jadi, tanggai berapa? Tanggai 24 Agustus 1903, ya? Oh, ya, nah, itu cil lôn mita. Tapi kadang pindah melalui library kulaan. Ya, jadi meunoe lom kan. Misal lagèe nyoe, soal kedudukan Aceh di dunia internasional, Aceh international law, atau Aceh dalam hukum internasional. Padahal ka lheueh geutuléh oleh Teungku Hasan Muhammad di Tiro, nyang phon that teucetak lé thon 1980 kan. Nyang keudua teucetak thon 1985. Nyan ka menjelaskan kiban kedudukan Aceh di dunia internasional. Geutuléh dalam bahasa Aceh lom, nyang sangat mudah untuk tapahami karena nyoe adalah bahasa apa? Bahasa ibu kan, bahasa tanyoe. Peu kheueh miseue memang, lôn harapkan memang pasti ureuëng-ureuëng Aceh ka geubaca tanyoe, tapi miseue memang hana geubaca lom, nyoe payah tabaca. Untuk peue lagèe lôn peugah bunoe, untuk tapeuyakin droe ilèe bahwa tanyoe memang bak buet nyoe adalah meununtut hak. Bèk takalon droe geutanyoe sebagai sidroe kriminal seperti nyang ka dipropagandakan oleh ureuëng blah deh laôt ateueh geutanyoe, maka jih akhé jih geusun tanyoe. Tapi ketika ka tateupeue ata nyan mandum, maka akan ibeudôh beuhe jih bunoe. Nyan, nyoe. Nyang lôn neuk peuleumah inoe seubeuna jih, nyoe salah satu temuan lôn adalah, siapa? Lagèe meunoe, dipeugah kan? Nyan. Nyoe dengan jelas-jelas. Nyoe sabe lôn nyoe. Dengan jelas-jelas. Miseue nyoe lôn lakèe meu'ah, miseue na nyang meuceukat soal nyoe, tapi nyoe lôn cuman untuk membahas lah. Dipeugah GAM, kan? Gerakan Aceh Merdeka. Dipeudong tanggal 4 Desember, sehingga akhé jih uroe nyoe lah setelah perdamaian diakui bahwa uroe 4 Desember nyan adalah uroe lahé GAM. Maka, uroe lahé GAM, GAM nyan organisasi, nyang lôn teupeue GAM nyan organisasi atau kelompok meunan. Tapi peugah 4 Desember adalah uroe lahé GAM, yaitu 4 Desember 1976. Dari mandum referensi-referensi nyang ka lôn teumeung, termasuk nyoe, hana pih meutuléh, nyang na ituléh 4 Desember oleh Angkatan Aceh Merdeka geupeuteubiet surat peunyata Aceh Merdeka bak mata donya, bak donya. Nyan. Oleh Angkatan Aceh Merdeka geupeuteubiet surat peunyata Aceh Merdeka ubak donya. Berarti deklarasi Aceh Merdeka, bukan geubentuk organisasi. Nyoe adalah surat geupeuteubiet deklarasi Aceh Merdeka. Pajan dibentuk kepanitiaan lah tapeugah untuk meupeugét acara upacara nyoe tanggal 30 Oktober. 30 Oktober 1976, Angkatan Aceh Merdeka geupeudong oleh bansa Aceh. Nyan. Jadi tanggal 4 Desember hana pembentukan organisasi hinan. Nyang na adalah kegiatan, yaitu upacara negara yang dipimpin oleh wali negara keudroe kan, dengan kabinet-kabinet droeneuh nyan pada masa nyan. Tapi kepanitiaan atau organisasi untuk melaksanakan kegiatan 4 Desember dibentuk tanggal 30 Oktober. Ha. Dan pih pantang that hanya untuk tapeugah 4 Desember nyan adalah sebagai uroe lahé GAM. Hanjeuet, pakon? Sebab nyan organisasi GAM nyan. Maksud lôn meunoe, dengan makna nyang meuteuntèe-teuntèe that untuk bansa Aceh pada tanggal 4 Desember sebagai uroe deklarasi Aceh Merdeka, ka tapeuubeuet makna nyang rayeuk nyan bunoe ka jeuet keu saboh uroe milad organisasi mantong lagèe nyan. Jadi ya cuma ureueng-ureueng organisasi nyan lah nyang terlibat di dalam uroe milad organisasi. Miseu lôn, lôn peudong organisasi. Pajan, ya ureueng-ureueng organisasi lôn mantong lah. Nyang laén pane na lôn akui kan. Tapi nyang keuh nyang ka tapeuubeuet makna nyang meuteuntèe-teuntèe that untuk bansa Aceh, yaitu pu uroe deklarasi Aceh Merdeka. Jadi hana pendirian organisasi pada tanggal 4 Desember. Organisasi dipeubeudoh tanggal 30 Oktober. Miseu lôn i gampông lôn, lôn neuk peugét maulid. Tapeugah maulid tanggal 4 Desember. Sigohlom 4 Desember nyoe hana mungken lôn bentuk panitia pada tanggal nyoe. Pasti akan lôn bentuk padum buleuen sigohlom kegiatan. Nyang keuh dibentuk tanggal 30 Oktober untuk menjelaskan struktur, menjelaskan pu kiban kerja-kerja struktur nyan untuk mempersiapkan uroe maulid enteuk dan pu perlengkapan-perlengkapan nyang peureulèe, termasuk tiang bendera, bendera, surat penyata, bolpen untuk tanda tangan dan lain-lain. Ka mungken uroe nyan geupeugah uroe nyan laju, nyan kon. Ya, jadi hanjeuet. Nyoe lôn harap bak bansa Aceh bèk lé peugah-peugah tanggal 4 Desember nyan adalah uroe lahé GAM. Hana, nyan ata hana. Ha, keupeue tapeuna-peuna nyan. Nyan adalah uroe deklarasi. Nyoe uroe nyang meuteuntèe-teuntèe that untuk bansa Aceh. Nyan kon uroe milad organisasi kon. Miseu lam Indonesia keudroe, miseu tapeugah uroe proklamasi Indonesia ngon uroe lahé TNI kan beubeda kan? Hana sama, hana beda. Nah, jadi hanjeuet. Ha, nyan kira-kira lah. Tapi nyang peureulèe that ilèe, nyoe lôn cuba ci promosikan bacut. Miseu soe-soe nyang na tem lagèe dokumen-dokumen lagèe nyoe, jeuet neulôh profil TikTok lôn, na lôn boh link inan bak bio lôn. Neuklik link nyan, enteuk akan ditamong lam saboh nyoe apeue, halaman blog lôn, enteuk jeuet neudownload langsung inan. Termasuk nyoe na lôn upload inan, jeuet neudownload ke. Ya, mungkin lagèe nyan, silakan nyang laén-laén. Gèt, berarti lôn jih Teungku Rizky terkait dengan hal nyang ka neupeugah nyan. Mungkin ada lôn jok Teungku Zaidi, Teungku Zaidi sang ka geupeuha-peuha tu cit mi. Ka dum pu keuneuk seu awak nyan. Jadi meunoe Teungku Rizky, ya, ketika droeneuh neupeugah nyan tanyoe meukaét dengan deklarasi AM, Aceh Merdeka. Maka nyang lôn teupeue, nyoe geurakan nyoe nyan lakab nyang dipeuduek lé Soeharto bak masa nyan. Cuma G nyan agak tambah untuk memperkecil hal nyang rayeuk watèe hal nyang rayeuk. Jadi tujuan jih ketika nyoe ka geuboh geurakan, tentu jih nyan geurakan nyan na keu organisasi kan atau kelompok kan. Nah, jadi hana jih, maka nyoe lagak propaganda Jawa memang nyang peureulèe neuneuk peugah. Jeuet Teungku Zaidi neupahami, Teungku Zaidi kan top-top paham nyoe kalon. Lanjut Teungku Zaidi. Ya, terima kasih. Salah. Banyak teuduek di luar wifi pre kan. Ata wifi pai ke. Bang meunoe masalah. Abang lôn sira lôn pi rukok. Hana masalah, lôn na rukok tadi. Jadi hana peue. Aman ah. Nyang neupeugah meunoe Teungku Rizky, ya. Uroe nyoe hal-hal lagèe nyoe, meunyoe tamong bak badan-badan di nanggroe Aceh, bak dinas-dinas, hana mungkin. Contoh miseue bak dinas pendidikan, nyan ka hana mungkin. Bertentangan ngon ideologi gob. Na ci cuba blog nyoe neupeutamong bak Badan Dayah Aceh. Tacingieng ureueng nyan peue gob cit. Ya, supaya ngaji peurunoe bak santri-santri, bèk jeuet santri Jawa dum di Aceh. Jadi sehingga ideologi-ideologi Jawa dum kan. Jadi ngon tangieng uroe nyoe lam dayah nyan peue ureueng Aceh, peue ié boh Jawa dum. Jadi ngon jeulaih-jeulaih ju. Jadi uroe nyoe biar kan buka habéh. Man bèk pakat-pakat. Droe sebab meunan cara. Jadi memang buka siteungoh-siteungoh, bèk. Uroe nyoe neukonek aju bak Badan Dayah Aceh, neupeugah nyoe ci peuplueng salam dayah ngon peurunoe aneuk Aceh ngon ituri droe. Bèk ibeuet hék ikeu teuntang sejarah Teungku Syiah Kuala segala macam. Watèe ujong-ujong ka Siliwangi meurumpok. Jadi ci peutamong aju nyan ngon ituri droe, lagèe tuléh bak judul lé Teungku Pang Leumo. Deuh. Sabab meunyoe memang ié boh Aceh, adak beu aneuk bajeueng, jeuet teutap aneuk bajeueng ié boh Aceh cit. Meuseu racarong jak sikula jeuet keu profesor. Profesor ié boh Aceh cit. Meunyoe malém ulama ié boh Aceh cit. Meunan jijeuet ndreue. Jadi meunyoe meunan bak jih, neuculok ju keunan teutangieng kiban. Meunyoe ka na peugah buka. Sabab nyan kon wilayah lôn, han jeuet keu inan. Tapi droeneuh na muphom inan, neukonek aju ngon badan dayah, ngon tamong lam dayah. Taeu treuk ié boh peue na lahé. Jadi nyan basa Aceh ju peugah haba, ngon bèk teupeue lé Jawa kan. Lôn pike lagèe nyan hana hék urusan, meunyoe droeneuh na peubeuet ureueng, hana kapasitas droeneuh. Droeneuh ureueng ubit, pulo ka na peugah masalah nyoe dikucil droeneuh. Jadi neujok ju bak badan, treuk awaknyan akan itamong bak dayah-dayah. Taeu peue lagot kurikulum nyan, mi hana jeuet tapeugah ju inan hana lé ié boh Aceh. Selesai masalah. Jadi kan ka jeulaih-jeulaih ju uroe nyoe, bèk hék-hék that. Mi hana ngon tamaén meusén jih ju Teungku Rifki bèk hék that droeneuh. Ilôn ka kupike wilayah nyan sabab jak droeneuh wilayah nyoe, maséng-maséng cok bideueng droe ju. Jadi sigoe tapeubuet laju. Jadi Teungku Muda Cot i luwa pih ngon mangat geudeungoe kiban lam nanggroe kan. Jadi adak tapeugah haba lam TikTok juga ngon taturi ju teuh ngon teuh musoh, bèk reumang-reumang uroe nyoe. Meunyoe reumang-reumang, bukan jih lôn han kutem lé, nyan masalah jih. Cukup jai reumang-reumang uroe nyoe, hi ureueng teuta-eu. Ideh dari 30 meter takalon ureueng. Meujak-meujak toe aju ngon tengok. Watèe ka toe ka teutrok ukeue teuka leumo. Kan lucu kan? Watèe ka leubeh toe lom, ka peunoh leumo na harapan bacut nyoe. Pulang toe meugang ke peurasa. Watèe ka toe lom ka kon lé leumo ka jeuet keu bui lom. Nyoe masalah jih uroe nyoe. Maka jih mungkin nyoe neupahami, meunyoe memang beutôi ikhlas neupike keu peukara nyan, ci neupeujeulaih seujeulaih mungkin. Meunyoe hana, ngon jeuet icok sikap lé bansa Aceh. Meunan Teungku Rizky, lôn hana peureulèe payah that peugah haba. Uroe nyoe peugah haba. Peugah haba rot kuto-kuto mandum bak. Tapeugah keu kuto nyan basa Aceh, ya. Hai, meunyoe takheun basa Indonesia, air buah, ma takheun basa Aceh ka ié boh kan. Jadi payah tapeugah meunan jih. Jadi ngon leubeh jeulaih, walaupun sakét bacut, tapi payah tapeugah. Nyang meuri sakét brat, treuk jeuet hubungi lôn likot, hana peue-peue. Terima kasih. Ya, luar biasa. Nyoe Teungku Rizky droeneuh bèk neupeuduek bak sagoe até kan. Nyoe ka mulai geupeutajam lé ureueng chik geutanyoe kan. Ha, nyang lamon jih hal nyang peureulèe tapeugah lagèe nyang ka neupaparkan malam-malam baroe, kemungkinan Teungku Rizky hana.